Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, lơ 3 blan 8 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo pơr brơi abih bang phung djuai ania kâo djăp ƀing anŏ laih khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah anŭn kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, ƀiădah rơnŭk ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng, laih hăng rơnŭk đôč, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot hning lu tơbiă rai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi ƀlŏng pơngăt rơngot hning, laih anŭn tơlơi dŏ čang rơmang, laih amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ih hmâo ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Dơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơlơi pơblah, kơnơ̆ng tơlơi pơblah met wa ayŏng adơi, ƀiădah ih hmâo ƀuh rơnŭk Prăng, laih rơnŭk Mi, laih rơnŭk cách mạng, ƀiădah rơnŭk Cộng hòa, laih anŭn abih bang ta hmâo djai yua kơ ƀing gơñu. Samơ̆ ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh laih rơnŭk ră anai lĕ rơnŭk tơlơi yom pơphan, ƀiădah anŭn rơnŭk đôč nuč, laih wơ̆t hăng pơ anăp dih tơlơi blah prŏng, laih anŭn pơtao anai dơ̆ng pơtao dih, čar anai dơ̆ng čar dih, laih truh tơlơi lăm pơpư̆ čư̆ mơgơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ih ƀuh laih hmâo mač klin, laih anŭn tưp ñu hmâo tơbiă rai, djăp anih anŏ, djăp čar kwar, laih anŭn lĕ ƀu thâo huĭ hyưt, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi huĭ hyưt kơ ƀing ta kiăng răng kơđiăng, ƀiădah anŭn ta gom, nă gom ƀô̆, ƀiădah anŭn gom mơta. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ka abih nă huĭ hyưt, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ mĭn tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă, sai huă, djăm ƀơ̆ng, laih sum ao ană čut, laih anŭn blơi prăk sư anai dih, ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Wơ̆t rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, laih anŭn hning tơlơi ruă nuă, laih anŭn mač klin. Ƀiădah dơ̆ng, mông anai hăng tơlơi rŭng răng, hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ čang rơmang, laih hăng tơlơi bruă kơ pơta pơ anăp dih kiăng pơplih. Samơ̆ hăng tơlơi pơplih anŭn met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh ră anai, abih anih djăp anih anŏ ta nao, ta dŏ čang rơmang soh sel. Wơ̆t hăng ƀing pơdrŏng, wơ̆t hăng ƀing rin, wơ̆t hăng ƀing ƀô̆ bŏ, wơ̆t hăng ƀing čô tơkai čô tơngan, ta dŏ čang rơmang soh sel đôč. Hrup anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang, laih anŭn hmâo tơlơi mơyun mơ̆ng Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă anŭn hiư̆m pă ta ngă met wa ayŏng adơi. Mông anai, Ơi Adai laĭ brơi kơ ƀing ta kiăng thâo đĭ ai. Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta kiăng hluh glaĭ sŭ tơña, laih anŭn tơlơi soh, tơlơi hơdip ta, ană mơnuih kơ ƀing ta ngă ka djơ̆ tơlơi phiăn ñu. Samơ̆ pơ kơ ƀing ta, hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Ta ngă tui asar ta kiăng, ta ngă tui asar ta muaih. Samơ̆ pơpă anih anŏ ta nao, ta ka ƀu thâo hluh hơdơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu laĭ brơi kơ ta, gir bĕ nao pơ anăp, anăm lăng glaĭ pơklon ôh. Samơ̆ ta dŏ lăng pơklon, lăng glaĭ asar muaih, lăng glaĭ nŏ čŏk hia, lăng glaĭ nŏ kơnuih kơ ƀing ta ngă. Hăng tŏ tui dơ̆ng met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih hăng tơlơi rơngot hning ƀlŏng pơngăt, ƀiădah rĭm hrơi rĭm mông, yua kơ kiăng mơnơ̆ng hơget ta mă. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, pơpă anih anŏ ta nao, ta kiăng thâo krăn Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djăp anih anŏ, laih anŭn ta thâo krăn, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn mông anai, brơi ƀing ta thâo gir run, laih mă bruă nao pơ anăp dih kiăng ƀat, hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi kơtang, kơnâo, laih anŭn Ơi Adai ñu pha. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pă anih anŏ kơ ƀing ta, laih anŭn ta kiăng hmâo Ơi Adai, laih kiăng Ơi Adai ba nao tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Samơ̆ pơ kơ ta, hiư̆m pă lĕ tơlơi thâo hluh kơ ƀing ta, kiăng pơdjai tơdruă, kiăng mă bruă tơdruă, anŭn kiăng pơčut tơdruă, laih kiăng ngă tơdruă, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Rơnŭk ră anai rơnŭk tơlơi rơngot hning, rơnŭk ră anai rơnŭk tơlơi ƀlŏng pơngăt, rơnŭk ră anai rơnŭk tơlơi rŭng răng prŏng, laih ih hmâo ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ pơpă anih anŏ ta nao ƀu hmâo lĕ tơlơi nao mơak klă met wa ayŏng adơi. Ƀu hmâo huĭ pô anai, huĭ pô adih, ƀu hmâo huĭ pô adih, huĭ pô adih. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta hrup anŭn mơ̆n lah. Ƀiădah anŭn Yuan ñu kiăng ngă kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, laih kiăng pơluč tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Pơ kơ ta, ta ƀu thâo hluh ôh bruă kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ngă. Ta ƀuh Yuan laĭ kơ ƀing ta lĕ phản động, ta laĭ tui phản động. Ta ƀuh Yuan laĭ kơ ƀing ta khủng bố, ta laĭ tui khủng bố. Ƀuh Yuan laĭ kơ ƀing ta kiăng FULRO, ta laĭ tui kiăng FULRO. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ơ phung djuai ania, met wa khăp hăng ƀu eng. Djăp anih anŏ ră anai brơi ƀing ta gir, brơi ƀing ta run, laih mă bruă brơi kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Ƀiădah tơlơi tui lĕ hmâo kâo hmâo ră ruai brơi ƀing ih. Ƀiădah ƀu djơ̆ ôh tơlơi tui mơ̆ng ană mơnuih, tơlơi tui mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai pha ƀuh laih sa hrơi tơdơi. Ñu tui git gai anih anŏ anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Sa mông anŭn ta či thâo krăn. Samơ̆ mông anai ƀiădah anŭn lu biă mă yơh, met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, hlơi ƀu kiăng hăng tơlơi hmâo. Samơ̆ mông anai Ơi Adai ka ƀu brơi ôh, ta ka ƀu tui păt glaĭ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ čang čai ta dŏ plơi tuai. Plơi tuai anŭn ih mĭn lăng met wa ayŏng adơi. Hơget mơ̆ djơ̆ tui tơlơi anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Hơget anăm djơ̆ tui hăng sang kơ ta pô. Tui anŭn mơ̆n tŏ tui ƀiădah anŭn plơi tuai, ta mă bruă, ta tuh sang, tuh ia, tuh tuh điện, ƀiădah anŭn tuh hră wa eh anai dih. Samơ̆ pơ čar Dap Ngư kơ ƀing ta hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, glai klô ta, anih hmua lŏn đang ta, sang ta, ƀiădah bruă kơ ta ngă mơ̆ng ai ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n mông anai ta duah glaĭ kiăng pŏt glaĭ pơ anih anŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă ră anai hăng tơlơi anŭn ta dŏ rơngot hning ƀlŏng pơngŏt. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng thâo hluh, thâo krăn, thâo kơnăl. Samơ̆ kơjăp bĕ hăng anăn Ơi Adai met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn sa hrơi tơdơi Ơi Adai či ba glaĭ kơ ƀing anih anŏ ƀing ta. Anih hmua lŏn đang kơ ta pô, tơlơi git gai kơ ta pô. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, ƀiădah ta kiăng ta kơtưn, nao mă bruă pơ anăp dih, ƀu djơ̆ ôh ta kiăng pŏt glaĭ pơ klon. Hrup anŭn mơ̆n ta đuaĭ tui Ơi Adai laih, samơ̆ brơi ta mă bruă abih pran jua, ta kiăng kơjăp tui ƀlŏng pơngŏt rơngot hning, ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ klon ta rơgao. Laih bruă rơgao, ta ƀu thâo plih ôh, laih ră anai ta khŏm gir, ƀiădah bruă pơ anăp ta khŏm thâo ôh, tơlơi hơget ta truh ôh met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta kơjăp, djă pioh, laih anŭn kĕ phĭ đĭ hơtai pă nao pă dŏ ih hlâo. Hloh hloh bruă ta ngă ta jao kơ Ơi Adai hlâo. Hrup anŭn mơ̆n ta tui duah ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ta kiăng rơngai tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn mă glaĭ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ta kiăng hmâo hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih tơm dơ̆ tơm kơnar. Samơ̆ abih bang ră anai ƀiădah Yuan klin ñu brơi kơ ƀing ta mă bruă đôč đač met wa ayŏng adơi. Sa hrơi hăng tơlơi blah ngă či truh kơ djŏp anih anŏ. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t kâo wơ̆t kơ ƀing ih, lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi ƀlŏng pơngŏt, lu tơlơi prŏk ƀuah. Wơ̆t hăng tơlơi prŏk ƀuah anŭn, ƀiădah anŭn ta jao kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ Ơi Adai. Samơ̆ hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ta dŏ čang rơmang, tơlơi tơƀlŏng pơngŏt rơngot hning. Samơ̆ kâo pơđur kơ abih bang phung djuai ania met wa kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng thâo hluh, bruă kơ ƀing ta ngă hiư̆m pă, bruă kơ ƀing arăng ngă hiư̆m pă. Ƀing Yuan klin ñu kiăng pluč lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta đuaĭ čar tai, čar tuai, ñu pluč lĕ čar tuai, ta đuaĭ pơ glai, ñu kiăng pơdjai lĕ ta pơ glai, đuaĭ pơ klô, djai pơ klô, laih đĭ čư̆ pơdjai pơ čư̆, hloh kyâo, ƀiădah anŭn, čư̆ hmua pơdjai lĕ pơ anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Ih thâo hluh, bruă kơ ƀing ta, ta hmâo hil kơ ƀing ñu, ta ƀu hmâo ngă sat kơ ƀing ñu, samơ̆ ñu mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, ñu brơi ta ngă tơlơi hiam klă, samơ̆ ñu kiăng ngă ană kơnuih sô sat kơ ƀing ñu, ñu kiăng ngă tơlơi răm ƀăm kơ ƀing ñu. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơdah ih thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta ră anai, brơi ƀing ta gir sa ai sa pran sa jua. Khăp bĕ tơdruă, anăm khăp ôh ƀơi ayăt ƀing ta. Ayăt ƀing ta kơnơ̆ng duah pơdjai, laih anŭn pơčut pơčao, kiăng ta pơrai tơdruă, laih anŭn kiăng ta pơkoh tơdruă, laih anŭn blah akŏ tơdruă ơ met wa ayŏng adơi. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n, mông anai tơdah ih thâo hluh bruă kơ ƀing ta dơ̆ pă, brơi ƀing ih rơbat, kiaŏ tui, lăng bĕ apui kơđen, Ơi Adai ñu hmâo pơčrang kơ ƀing ta anăm lăng ană mơnuih, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, pơpă anih anŏ ƀing ih nao, laih kơjăp hăng anăn Ơi Adai, Ơi Adai či brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hăng đŭt nuč tơ̆ng met wa ayŏng adơi, kâo kiăng pơtă brơi abih bang phung djuai ania ƀing ta kiăng thâo hluh, laih anŭn kơjăp bĕ bruă kơ ƀing ta. Anăm mă bruă meo čŭ meo kŏ, anăm mă bruă brơi arăng ôh, mă bruă brơi kơ ta. Kiăng thâo hluh, ƀiădah anŭn ta ƀu hmâo hil nač kơ Yuan hơget ta huĭ kơ ñu. Ƀiădah ta ƀu hmâo ngă soh hiư̆m pă ta dŏ huĭ nao kơ tơlơi ñu ngă kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi, pơhaih bĕ tơlơi yang sat ñu ngă kơ ta. Pơhaih bĕ hăng tơlơi ƀu djơ̆ ƀing Yuan klin ñu taih čăm pĕng hnua kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih tơdah ñu thâo hluh, laih anŭn Ơi Adai či brơi kơ ƀing ta pơpă anih anŏ ta nao. Laih abih bang bruă, laih tơlơi anŭn mơ̆n, kâo kiăng čang rơmang kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng djru pơ anăp dih hăng tơlơi dưi Ơi Adai ñu ba glaĭ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai hơ̆k mơak, laih anŭn ih hmâo hmư̆, laih ih hmâo krăp lăng, djŏp anih anŏ, laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp. Samơ̆ tơdah ih kiăng hmư̆ tui dơ̆ng met wa ayŏng adơi, tơlơi ră ruai kâo kiăng đĭ ai, laih anŭn djơ̆ lăm pran jua kơ ih, brơi ih đăng ký, laih anŭn chia sẻ nao kơ abih bang phung djuai ania met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hăng tơlơi anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ kâo mông anai, kâo čang rơmang ƀing ih dŏ jĕ kâo, wơ̆t kâo dŏ jĕ ih, laih anŭn thâo khăp tơdruă mă bruă djơ̆ tui kơnăl Ơi Adai ñu kiăng. Laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo ôh sa ta tơlơi dưi, samơ̆ Ơi Adai đôč pơrŭ brơi pran jua kơ ƀing ta, brơi ta tơlơi kơtang. Ơi Adai đôč pha brơi ta tơlơi dưi, djŏp anih anŏ. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Djŏp anih anŏ ră anai, hăng tơlơi dưi Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta. Tơlơi dưi Ơi Adai pơhluh brơi kơ glô tơlơi mĭn. Tơlơi pơhiăp ră anai wơ̆t kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih mĭn tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai jing hiam, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ih či hmâo tơlơi kơnâo, tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai, ƀu djơ̆ tơlơi rơgơi mơ̆ng ană mơnuih met wa ayŏng adơi. Anŭn mơ̆n ƀiădah amăng hrơi dơ̆ng anai kâo hmâo hơget ôh kâo kiăng brơi, laĭ brơi kơ ƀing abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆. Samơ̆ hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn bơni lu ƀing ih hmâo follow, laih subscribe, laih anŭn hmâo lăng video kâo, laih anŭn rơkâo tŭ hiam.